Bonjour tout le monde. Là, on est à la boulangerie Île-de-France aujourd'hui. Très content de vous revoir. Kouma zot trouve, zordi nou pe fer gato Marie à l'occasion de la fête de l'Assomption qui est vendredi. Kouma zot ti trouve dan video presedan, gato Lavierz, li tre santimantal pou nou, sirtou pou lafami. Dayer, se enn bann rezon ki fer mo papa ti met boulanzri lor nom Vatin Dlo. Mo invit zot, ankor enn fwa, vinn get nou a Rose-Hill, boulanzri Île-de-France a Rose-Hill, pou vinn pran zot gato Marie, a Curepipe Vatin Dlo avek mo tonton Percy. Merci beaucoup et à la prochaine.